Gising ka? Garamit ka nun. First time nga garamit ka nun. When, isong imatot. One. When imasak ti makan na ni Lopita. First time ko nga garamit. Sambo na first time. Gemasan. Ayun nakay. Gusto tabo hangkay nga mabladan. Basit laang. Tapos, dati sabaw na. Nabaran sa mo. May sabaw. Nabaran sa mo. Natugtod na po. Sabaw na. Nagyemas. Siyempre sabaw nan. Oy, no. Apo, nagyemas dan. Kayan. Dabiana. Lope. Ten. Hindi, tatabihan na dyan, ko ma. Ito yun. Taduwa na gamay na. Ten. Ang baka... Sit, Lope. Okay. Sit. Sit, Lope. Po. Sit. Ba't ka na? Anak nga ibaba eh. Sit, Lope. Sit. That yun. Very good. No, you sit first. Sit. Oh, very good, my baby. You're very smart. I know, very smart. Oh, Where's my Kaya baby? rin nga, pakaroon mo ito na. Go. Dabihan na eh. Aurora na eh. Okay, that's enough. Eat. Okay, go. Good Good girl. girl. You're a very good boy, baby. You're a very, very good boy, baby. Nga, mga kayo nga rin naman kalimutan. One. Opo.